shakawn ga, oh, shakawn ga, chyoi pra ai shi mying hpe. Shawoi na hta grau ai, nsen hte rai wa hpe shakawn ga. Ajan pru wa ya gaw nhtoi nna, nang hpe bai ya shakawn na rai. Hpa mi ning rai tim, kaning re ai hpe tawt ra tim, jan shan ten du hkra nang hpe shakawn ga na. Karai wa hpe shakawn ga, Karai wa hpe shakawn ga, oh, shakawn ga, chyoi pra ai shi mying hpe. Shawoi na hta grau ai, shawoi na hta grau ai, nsen hte rai wa hpe shakawn ga. Chyeju ni hpe lahkawn nga na, Karai wa hpe, Karai wa hpe shakawn ga, oh, shakawn ga, chyoi pra ai shi mying hpe. Shawoi na hta grau ai, shawoi na hta grau ai, nsen hte rai wa hpe shakawn ga. Gawhpraw wa rum, gawng run gawng ya ten du, dinghta mungkan yawng tawn dan rai tim, Karai Kasang na lam tun ai mahkawn nga na, shinggyim hkying bun sen ai shakawn nga na, Karai wa hpe shakawn ga, Karai wa hpe shakawn ga, oh, shakawn ga, chyoi pra ai shi mying hpe. Shawoi na hta grau ai, nsen hte rai wa hpe shakawn ga. Dai ten kaw na, anhte hpung sara, anhte dai ni mungga sha lata da ai, mungga hpe anhte hti na matsing hkap na matu, anhte yawng chyawm hti na ga. Luka laika, daw ba 15, daw ji 5, 6. Dai hpe mu lu jang mung, mu gara ai myit hte lahpa hta mara hpai nna, shi a nta de du wa jang, jinghku jingyu ni hte jinghku jingdem ni hpe shaga nna, ngai hte rau kabu gara nga ga, nye a mat ai shagu hpe ngai bai mu lam sai, nga nga ra ai. Luka daw ba 15, ji 9. Dai hpe mu lu jang mung, jinghku jingyu ni hte jinghku jingdem ni hpe shi shaga nna, ngai hte rau kabu gara nga ga, mat ai gumhpraw ngai bai mu na sai ai, nga nga ra ai. Luka 15, ji 24. Hpa majaw nga yang, ndai ngai shada gaw si mat sai, ya bai hkrung sadi ai, mat mat sai mung, ya bai mu na se ai, ngu mu ai. Shangai wa ai hte, nye kasha hpung magam gun u ga, nu kyu hpyi ai shani kaw na, 2005 ning du hkra, hpung magam n gun hkraw ai. Nu kyu hpyi ai shaloi dingse chye dum na matu hpyi ai da, kalang ta. Dingse wa nau chye dum na, nta hte n wa hkra hkra, nu she hkrap hkra dum ai rai nga nngai dingse. Dingse dum ngut na wa jang gaw, nau n mai shaga sa gaw, nu hte yup mayu na le. Dingse dum ngut na gaw, daw ai bai sha na gaw, yup mayu sai gaw, nu hte n kam shaga, nu gaw myi prwi hte hkap tau hkra, shi kyu hpyi dik mat wa ai. Anhte manghkring gaw, machyin na ni gaw chye gaw, manghkring kaw na machyin de yu wa yang, kawlik jawng kaba nga i, nu kyu hpyi ai masum, nye kasha ndai kaw jawng lu lung u ga, la langai hkrai sha re gaw, nu kyu hpyi hte maren, tsang 10 awng ai hte, amat 380 hte, machyin kawlik manang ni yawng, ICU, RIT, MIT, oh, MIT ndai law, MC. Nu kyu hpyi ai dik dik ai wa, nu kyu hpyi ai ga jahtum na masum, 2005 ning gaw aten hpring, Chiang Mai Wunpawng Hkristan nawku hpung gaw nawku hpung woi lu ai. Magam gun nga yang, nye BTh gaw n law zawn rai wa. Moi gaw BD ngu ai M.Div bai lung na matu, nu hte bawng. Nu ai ngai 20 ning ram hkring sa lam, n byin sa na kun ngu i? Maning she bai 19 ning hkring mat ai. Rai tim, Karai mungga rai gaw, nye kasha shakut du kyu hpyi na, English hkung bai rai nga ga si gaw bung nga i? Dai wa ka shut hkra gaw, nai na rai ngu, Jinghpaw kudum ka sai gaw ngu. 2012 ning kaw na M.Div lung ai. Htaning 2015 ning gaw, Karai Kasang chyeju hte ngai ram na n rai jawng ngut na masa nga, dai ning du hkra awng ai nga tsun ai. Rai jang gaw, jawng ngut na mung hkrit hkrit rai nga, hpa rai nga, nu wa jawng ngut ten boi la kaw sa na hku myit da ai. Rai tim, nu wa maning n nga mat ai le, wa kaw hkan mat ai. Rai jang, nu yan wa n lawm ai majaw, myi prwi n pru sha, M.Div boi la na matu shakut nga. Karai Kasang e nye myi prwi hting da yang ngu i, ahkyak yang myi prwi pru ai ahkring, rau wa kaning re kun nga na ra ngu. Dai majaw nye asak hkrung lam e kachyi mi tsun dan mayu ai. Shachyen ai gaw, nang ningbaw wa shachyen sai i, htoi naw. Jinghpaw gaw kanaw naw mai rai nga. Maru re gaw Chiang Mai dung e atsawm chye, wanaw zawng lum re da, nu shamying ai zawng lum, mare ting jawm shaga gaw naw mai, manang ni shaga gaw kanaw, Karai Kasang magam gun ai hte naw mai wa Samai rai mat ai, Samai yi pa, Abram gaw Abraham byin ai zawn gaw n rai tim i, mying galai kau kau rai, Yaku gaw Israela byin mat ai i, Sarai gaw Sara byin mat, naw mai Samai byin mat ai la. Htai hku gaw Samai, Jinghpaw gaw naw mai, Myen gaw ta leng ma ngu ga le i, mai gaw ta leng ma. Ya grau myit su wa da, moi kai matsut ai. Ya ma hkyang ai shaw wa ba re law, kai sharang ra. Mat mat Mawse kaw na, Karai Kasang chyeju hte, Karai Kasang magam bai lu gun nga 10 ning rai sai. Chyum laika hku tsun ga nga jang gaw, 10 ning hpring ai shaning gaw, hkring la ra re wa, hkring la a ga rai sam sai nang de sa wa. Sasana sara ni Chiang Mai ga 9 ning magam gun na 10 ning gaw, dai hku nta de wa mat ai da, lahka gaw a pyi bungli gaw n galaw, na lawm ai le i, 10 ning rai hkring ra nga. Dai majaw, dai ning gaw magam gun ai 10 ning wa du ai, 10 ning re Karai Kasang chyeju hte lang nga. Chiang Mai ngu ai gaw, Lauban Lauban kaw Jinghpaw ni gaw kaba dik Chiang Mai kaw nga. Du kaba, du kaba, kaba dik Chiang Mai kaw nga. Hpaji chye dik, chye dik Chiang Mai kaw nga. Yak sai i dik hkra yak sai ni Chiang Mai kaw nga. Hpung masha gaw 200, 300 mi atu rai tara hkaw yang i. Nang dik hkra anya ani hpe tsun nga yang ndai ni gaw, nang kam dat wa i. Nang de loi mi NGO English chye ni hpe, English ga matem yang nanhte hpe galagawn wa, a grai hkaw yang a htaw gaw. Rai tim, Chyoi pra Wenyi e, Karai mungga hpe chye na na matu i, naw karum la rit ngu jang gaw yawng gaw madat nga, sara naw mai gaw mungga kadun ai majaw, kadai yup nga ten n lu. Dai hku byin ai. Hkying mai ni hpe mungdan shagu de du nga Jinghpaw ni tsawmra chye ai. Hkying mai 4 yak rau chye wa, hpa rai nga maigan de du hkawm le buga wang de hku lai wa wa rai. Lai jang he gan shang i, laban du yang kaning di gan shang, nawku lawm wa ma rai jang tsawmra chye le. Ngai mung tsawmra mying kaba da, kanaw naw mai yawng chye le nga. Hpung masha ni zet na mying kaba taw le ngai. Nta kaw grau mying kaba, wa kyu hpyi sang sha nbaw la wa wa le kai mying kaba. Mying kaba hkam mung Karai Kasang galaw nga, dai hku shachyen hkawm yang chye ma ai, nkau mi amyu myu chye, sha naw mai nang moi tingse dum ai le, ni re ngu, yu chye. Nang pa hte grai bung ai nga, nu yan wa hpe chye ni chye, ya hkying mai na hpung up re nga chye, amyu myu chye ma ai. Dai majaw, Karai Kasang chyeju hte gara hku du hkawm yang she a chye nga ai ngu dai chyeju shakawn ai. Nye atsam hte n rai, Karai Kasang hte atsam. Ya hpa majaw galu galang tsun nga ta nga jang, lahkeng tara hkaw yang myit na le i ngai hpe, tara tara gaw, moi na sara wa naw la, lagaw lam sai ke jawn ai wa hte mung bung, dai wa nan re, de kasha re, i nau myit na matu mungga ten i, moi tingse dum dum re ngan dai wa rai kun re dai wa. Ya mung dum ai, ngai chye galaw grai nga, Karai Kasang magam gun ai kaw na, nkau mi galaw de n nga mat ai. Sharawng ai grai nga, hpa gaw hpa, bawlung mung htawng, saboi htawng i, hpa htawng, masha htawng. Tim n rau mat ai le. Hpra seng dung, ndai seng dung grai chye na seng htawt hkawm i, hpalap lu hku yang a e sai, a e sai hku lahpet tuk, hpa seng i yawng htawt, ya n rau mat jang dai ni yawng tawn kau le. Dai jang ya loi loi law galaw gaw tingse rai, bawlung mung hkam kaja lam ngu i, sha naw mai bawlung htawng kan n hkrat nga le ngu, na n tit jat wa na matu ngu i, n daram rai taw na matu htawng ai ngu, n tit jat wa na matu. Dai hku re, dai hku nawku hpung e woi awn nga nngai. Dai ni anhte kaw gaw 10,000 rai sai, ya 10,000 chyen gaw nawku hpang na ma ai. Anhte Htai ga hku nawku ai, Jinghpaw hku shaga ai, Myen hku gaw htaw manang ni lit la ma ai dai majaw, anhte n galaw sai. Dai hpan 2 nawku daw jau ai. Nawku ladat gaw ndai hku rai sai, piano dum, tayaw htu, tingse ni dai hku htawng da i, jabin ju ni kyi kyak kyak nga shangoi chye ai. Na dai hku galaw nga ga ai. Dam mung dum ai, anhte dai gaw but hte nga dum. Dai jang gaw, tsawmra bung ai hpe tsun mayu ai. Ndaram ram gaw, mungga hkaw jang i myit zin sai. Chye na ni chye, naw chye mayu jang gaw ngai dai ya, tsawra gaw nga le. Wa se da gaw ndai i, tsawra, kuma ma, kuma ma gaw ma kun gaw. Dai gaw yu jang, hkawm rang du sai. Dai sara tau hkawng an dam ga, atau hte shakawk jawm, shat hkat ga i. Dai hku nga nga ai. Grai n rau ai gaw chye ai. Anhte Htai ni n rau sai gaw, nanhte grau n rau ai, grai hkungga n rau ai gaw, nanhte hku aten, laban shani hpe aten jaw ai ni hpe grai chyeju kaba hku re. Ya, na yu sai mungga hkaw na re nngai. Hkani Hkristan, Hkristan mahkrum madup gaw, 46 ning Hkristan galaw ai, grai chye sai, nang kaw na, nanhte ndai hte maren i, Hkristan gaw wa yin. Dai majaw, na yu sha hkaw na re. Ndai n na yu hkawng mying gaw kaba wa she, n na yu nau hkaw jang, nanhte ndai hte shai wa i? Dai majaw, na yu sha hkaw na. Chyum laika yawng chye sai, Luka 15 hti sai. Ka baw mung chye sai, mat ai masum. Sha naw mai mung mi tsun ai hte maren, Karai Kasang hte nu a yaw shada lam kaw na mat mat ai. Chyeju hte nang bai du wa sai majaw, naw mai e ya bai mat na hkum myit yaw, atsawm sha mangan nga, atsawm sha grai magam gun yaw ngu wa ngai galaw shadum taw ai. Dai majaw, loi loi sha gaw n mat sai, Japan ni sha n gyit dan gaw, bai wa na re hkying mai i, nkau mi n wa mat ai nga mying kaba na, ngai gaw wa, grai marit ai nye kasha ni hpe, nye kasha ni, nye kasha masum re, gam gaw shangai hte n nga sai, Dokta Lazum Ram gaw, Dokta Karum wa sa gam dat na da, ma gam n nga mat ai. Wa gaw kanaw la, ngai gaw kanaw naw, wa kawa gaw kanaw tu, kanaw ni gam n nga. Sara hkyen hpa nga i ngang she, ya gaw shangai hte ma naw kaw na hpang mu nga i, ma gam shamying ra na hte na. Ngai gaw ma gam lu maw sam sai ngu wa, dai hku byin mat ai le. Ya nye kasha naw la kaw e dai hku nga ai. Ma naw, 15 ning, Htai ni shi hpe Htai shadu ai le, maru la hpe Htai shadu. Ngai ping pong byin chye, nye sha ping pong bai byin ai le, saboi byin. Kawa ra gaw tennis i, ground tennis kayat shangun. Nang kaw na moi labya ade lade. Htaw dindan wa hpaw gaw Japan num la. Sara kasha hpe free sharin ya na nga sharin dik dik. Dai gaw myin saboi tin rai, myin saboi tin, Chiang Mai myu ne, le yui zin sa nga ni au la. Wa mung ping pong n chye ai, nang chye ai, nang Karai hpe shakawn na, Karai Kasang, ngai gaw tsun nga, nang shingchyawm shagu, Karai Kasang gaw kyu hpyi, na atsam n re, wa atsam mung n re, dai Karai Kasang jaw ai she re, nang hpe jaw ai atsam gaw Karai Kasang hta lam woi ra na, ya hte sa shingchyawm. Nambat lahkawng lu, hpa rai, nambat langai n lu ai, mung kyu n hpyi kau ai, hpa rai n hpyi, mi ukzu poi gaw dang da hpe fai ne ang ai da. Anhte hpe ngai dang chyalu re, mung kyu n hpyi den sum mat wa. Tinang atsam kam yang dan re yaw ngu tsun sai dai majaw, dai hku n mai ai, dang tim sum tim hpyi, shakawn, dai hku hpyi ra ai. Rai sai gaw rai, mala bai rang gaw, 10 ning grai lagawn, sha chyu sha galu kaba lagawn. Hpung masha ni yu tsang ai, sha nawng ai sha mala gaw n byin sai, ndai game hte chyu. An wa ni ndai hku n byin sai. Kawa dingse chye gaw shi loi chye kun gaw base galu re. Maw nang a ning di yu nga dang. Kai wa masum mali ngu hte bai di gaw, ngai hkawng masum mali ding, ding. Matai ming gai dang rai jang, galang ta, gai, dai ning Christmas gaw an wa ni mahkawn dum ma nang base dum yaw ngu. Manu la wa stick lung bang hpung masha ni mau kayat, iPad, iPod yawng kayat, ding, ding nga. Da base wa akyu lu la, ngai wa bai hkrap hkra mungga htawn sha, nye sha ma gaw nang timing wa hkrap hkrap, nsen jaw nawk n pyaw, timing gai dang, timing hte sha kahting ga ngu. Dai hku rai na, kayat, dai ya prat na gaw Facebook hpa YouTube yawng mara ngu. Dai ni na mungga mung mara kun, mara kun, myit masin chyup de shang na ahkyak ai yaw, dai ni na mungga. Na chyup gaw dan. Ya grau tu sa. Oh, anu ani ra ma lam. Karai Kasang jaw ai chyeju le. Ye, ya, sara wa naw, naw mai a kasha ma kaw gai chye hkawn ai ma la, base kahpu daram. Te kanu gaw ma kanu kayat ai le ngu i. N ra mai mai kanu gaw kayat ai ngu, dai hku tsun ai, dai majaw. An wa ni shakawng ai zawn re taw re gaw, Chiang Mai gaw, shakawng ai n re yawng ngu, kasha ni hpe ndai hku sharin ga, Jinghpaw re mung shadum ga, an wa ni hpa chye mung, nawku jawng mung galaw dan ga, moi nu lahpyaw chye hpyaw ai hte, laban si sa hkaw nta gaw mukhpu lap aga, kat kai tsing, chye madum sumpyi nawku jawng kaw shawng, nang hpa chye yawng nawku jawng kaw, nang lu ai atsam nawku jawng kaw, dai hku di ra ai, ngu ai hpe, sharin ai majaw, ya du hkra dai sharin nga, kashu kasha ni hpe sharin ai. Yesu mung, ndai sape ni hte shi kaw hkan nang ai ni hpe sharin ai shaloi, grai loi ai hku sharin ai dai, grai chye na na hku, gat dut ai wa hpe gumhpraw shawng hti sharin i, gumhpraw shawng hti sharin, gumhpraw hti nga gaw mungga wa dai gaw lawm mat ai dai, hka htung htu ai wa hpe, hka htung ra hku gaw na tsun ai gaw mungga lawm mat ai hku i, dingse dum ai wa hpe base hte mungga lawm mat, ndai hpa gaw hpa muk chye galaw wa hpe muk galaw let mungga lawm mat, dai hku galaw. Ya anhte Hkristan lu tai mung, majoi manu amna amyat kaba re lam kachyi tsun mayu ai. Masha shagu Karai Kasang hpe chye na Karai Kasang n hkraw pat ta. Ya anhte gaw dai chyeju wa lu la na, dai n malap na matu chyu shadu na, anhte Hkristan tai gaw majoi n paw ai gaw, grai manu dan ai hpe lu la re ngu dai chyu shadum hkawm ai. Masha ni Hkristan tai mayu timung, tai na ahkang pat ta, Karai Kasang hpe chye na matu pat ta. Karai Kasang hpe chye hte Hkristan tai n bung ai. Chyum laika alut lu ai hte Hkristan jet ai n bung ai. Kadai mung alut mai jet ai, kadai mung Karai Kasang, anhte Karai Kasang hpe mai chye ai. Tinang Karai Kasang kasha Hkristan tai lu ai mung, a lak mi ahkaw ahkang hte, dai hpe anhte lu la ta. Rai jang Hkristan tai grai pyaw wa lai i? Hkristan tai na ka-un, kaw ya bai shaga sai, ya tingnyang de bai nga sai. Hkristan tai na ba taw kaw na, Hkristan tai na pyaw de rai ga chyu hkaw hkawm ai lai. Anhte maju shang chyu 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 shau ga, maju byi ya bai lu ga ngu n re. Hkristan tai na dai asak hkrung lam wa, masha ni yu na ga, dai ni hpa kam na dai ram ram wa, myi man tsawm mani pyaw taw kun nga, Hkristan le Karai Kasang hpe kam ai le, dai hte tsun dan ram ai. Gara hku kam ai ngu gaw, shanhte san wa hte tsun dan, maju tsun jang n madat ai. Shanhte yu sharawng na zawn shawng nga dan, dai hku i. Dai hpaw sha sha, a shi hte shada Jinghpaw mat wa nga, n mat ai ngu nye kasha ni hpe. Ya, htai kaw na kasha ni gaw, Jinghpaw ngu na kaya ai, kanu kawa du hkra kaya ai, jawng de du yang kaya. Ngai n kaya, anhte hpe ahten ji hkra galaw ga, kanu kawa ni ngu i. Jinghpaw ngu ning re yaw ngu ma ni chye jang n kaya sai ngu. Ya, Htai mung kaw gaw, hkawhkam wa hpe shagrau ai manau gaw, Jinghpaw sha nau ai gaw, hkawhkam wa mau mat ta gaw, dai amyu kaji wa, ngai hpe wa n daram ram shagrau gaw, Jinghpaw ni mara le sa na gaw i, hkawhkam a shangai nhtoi December 5 de shakang na, manau nau, mying gaw hkawhkam hpe shagrau ngu, hpa nau mare htaw de gaw, nau, rai jang gaw, hkawhkam mau. Kaga aka hte manau shadawn jang, hkying mung bai bung, yu ndai, wa ni amyu nang tsun ai, awa ni amyu nga ndai re, nang mung ndai re yaw, aw, n loi ai chye sai. Tingse tindan hkan sa, taiming wa Jinghpaw ni grau tang, kaga ni taiming nau n tang hkraw, yu, wa ni amyu ra n ra, i. Ya hte ngai wa shakawn nga ai, ndai du kyu i, tara kyu du, kyu du tak kasu gaw she, Kachin Life Story nga na hkawng ya sa gaw, ngai gaw tingse chye mung tingse sa dum, wa Japan hpa sa di na nga, tingse sa dum na ngu, mau, na wa wa Japan de tingse chye sa dum ai, n loi ngu sai, wa zawn tingse hpyi hkra shakawn, ahten ji zawn gaw, wa, jawng gaw tsun hkawm law, wa tingse sa dum ai Japan de ngu, mau, dai hku gwi jang Jinghpaw ga hpe ahten de, dai hku galaw ra, Hkristan mung dai hku i, Hkristan nga na myi chyu ni kadai Hkristan n kam galaw, sasana nau hpe n galaw ra, nang pyaw pyaw nga dan u, nang hpe yu, yu magang hpraw magang yaw, kai hkum hte yu. San bai a, bai, a gaw law i, nang hpa gaw kamsham ai law, chye mayu i, sha mi ching ga, dai hku i, nau mung hkum tsun dan majaw dum hpu yang byin ai, dai majaw, anhte Hkristan tai ai gaw, masha ni a matu, dai hku nhtoi tai taw na matu mung rai ahkyak ai. Yesu ga shadawn tsun hkawm ai shaloi, sape 12 hpe n chye na wa, nta dung hte, Rabbi nga sara nga ni, Japan hku hpa mare sara hpe, sala i, ase, sense, sense, le, dai ni, dai gaw tsun ai gaw, hpa gaw re, nta gaw wa san ai gaw, nta gaw wa san yang hte, dai shaloi mung Yesu gaw, chye mai ai sha dai gaw kalang bai tsun dan ai. Na tu wa na la u ga, na gaw yawng tu i, na tim hpa nga n chye, myi tu wa mu la u ga, yu layu e n mu na ra nga i, yawng Yesu tsun ai sa mau madat, hpa nga n chye na, dai ni mung ya ngai tsun ai mungga, galoi mung na yu sai, rai timung, na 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 n na na rai tsap ai, kaja wa na jung mat jang gaw, sha naw mai TKBC du ai gaw, kaja wa Karai Kasang lajang ai rai sai. Dai nang gaw, naw mai shi na shi, sha shi na fi wa wa Japan de sha-ang i, sha-ang ai, ngai taw tsun ai, maning mung sha-ang ai, maning nang de n rai ma, Australia de. Ya nang de ang i ngu, Karai Kasang mung sha-ang ai, ngai ma shating ai ngu, an, ngai shating ai hte Karai Kasang myit dai wa bung rai jang gaw, dai gaw, rai sai ngu i, dai majaw, kyu hpyi yang n byin hkraw, n byin hkraw nga hpung masha ni, nang chyoi pra wenyi hte rau nga jang, nang myit dai hte Karai Kasang myit dai wa bung jang, aw, nga dai gaw mahtai hku, dai hku yaw yawng dai majaw, Karai Kasang ndai ga shadawn masum tsun ai, aw, Karai Kasang ndai Madu Yesu, sagu 100 lu wa, langai shamat kau, na yu tim tsun nga le i, 99 hpe tawn da, langai hpe mu mu hkra hkan tang, mu la jang machyu, nang i mat, nang i mat, anhte laman htawng sai i, dumsu tam baw, nang i ngai daram shaga, na majaw, na majaw wa ngai a puk sai ngu, dumsu mu ai hte dumsu mai dan di chye, dumsu rem yu ni chye, u mat, dai kaw na u hkai kru re ya langai mat ai, ma ta mu nga, chye chye sa mu, loi hpe manat hkra nawng. Anhte a myit ma le, n galaw law nga masu yang, kadai n galaw. Nang e ga hkyi hkyi jaw nga i, mi anhte hti sa le. Mat mat ai sagu mu jang, anhte zawn n rai nga i, ndai hku byin baw na, na lahpa de mara na la wa ai. Nte shawng gaw loi mi chye ra. Hti kau yu na yaw. Nanhte mung hti ga. Baw hte lagaw gaw n hti sinda hta tsun nga n byin ai. Luka 15, ya, kang hta ai ni hte yubak kap ai ni nlang hte gaw, shi a ga madat na nga shi hpang de sa ma ai. Yu, Yesu mying kaba na yawng sa, kang hta ai ni mung sa, yubak kap ai ni mung sa, lagut ni mung sa, tsa ya ni mung sa, lauban ni mung sa, du kaba yawng dai kaw sa. Dai rai nna, Hparishe ni mung, laika ka ai sara ni mung, ndai wa gaw yubak kap ai ni hpe hkap la nna shanhte hte rau lusha nga ai, nga nna ap put angun ma ai. Hparishe ni hte laika ka ai sara ni, Yesu mamai u wa, tsa ya ni hte toi taw nga pyeng yawm ai law, nektai mung n bang, nga na hku i? Ngai hka ai ga. Hparishe lam loi tsun dan na. Hparishe ni hpe lu mai chyu shadu i anhte. Yesu n sa shi shaloi mungga, Chyum laika ga shaka ting sa ya hti nga ai, dai nga gaw. Dai hpe kadai n kam hti ai majaw, Hparishe ni gaw atsawm hti na dai woi hti, dai hkan nang hkan sa, Chyum laika hpe manu shadan na, myen hku ngang hting ting ai gaw Hparishe ni rai nga ai. Yesu du wa jang she, Yesu wa he grau chye yan re i, prat tup, Chyum laika hting ting nga ni hta grau hkrak ai hku wa lachyum byan, Chyum laika mung alut Karai Kasang sha re majaw, dai gaw n te sai gaw Yesu hte Hparishe ni. Dai majaw ya dai ni anhte hti ni gaw, Hparishe ni nga lu mai, loi nhkrang nanhte Hparishe ni nga. Hparishe ni n kaja, rai kaja shanhte gaw, dai hting ting nga ni. Htam shi n bang, ahkre bang. Nang gaw gade ram ahkre, ngai hkying mai ga htam shi n bang ai majaw ahkre, shawai kaya shwa na hkum tsun daw nga, ngai tsun na hkru taw n re ngu. Dai majaw, hkru taw ngu na ku jawng ma lai. Htam shi wa shi mat, lagu na du hkra bang da wa de, kalang lang htam shi hpaw, hpaw mala, hpang hku baw, htam shi yawng lagu kau, chye let dai gaw htam shi rawng sai i, htam shi wa hpan n tsun ra ai hte. Yang she, Hparishe ni gaw, rai rai mung lam mara, tsun gaw tsun shanhte gaw n galaw da. Dai majaw, Sara Naw Mai htam shi woi tsun ai shaloi, nambat sadek, nambat tit, Reverend Naw Mai nta yawng ngu. Chyeju dum alum tit, Reverend Naw Mai. Agyin hkaw na n bang jang gaw, hpunggup sha gai gaw hkrak ai wa, Hparishe ni zawn rai mat wa ai. Tsun gaw tsun n galaw i, dai hku byin mat wa. Chyum laika hti mu lu, shani shagu ngu tsun na, sara wa na, Chyum laika hpaw yang, shani shagu na dik n kap taw gaw, out sai. Dai majaw, Hparishe ni gaw Yesu hte n te mat ai dai gaw. Laika ka sara ngu ni mung, moi na ka da chyalu hpe bai ku yup nga na, talai shamat kau. Dai hpang e hting n chye i, nkau mi gaw yup n nga ai, alut lu shadu mi di na ka ndai shai mat, hkye hpyet n nga sa ma gaw, bai ka, lahkawng lang kahtap ai ngai raw, dai gaw laika ka sara ni. Dai ning Chyum laika alut, Karai Kasang hpe gade kam n kam gaw n chye. Ndai zawn re ai ni Yesu du shaloi manghkang kyu ai. Shanhte hte rau lusha nga ma ai nga na aput angun ma. Shaloi, dai ni hpe ndai ga shadawn shi tsun ai gaw, sagu 100 lu wa, 99 tawn dan na langai hkan tam ai, mu jang lahpa kaw mara nna, htinghku htingbyen ni hpe shaga nna, sagu mu la sai ngu kabu gara shakawn ai. Masum tsun ai. Dai ni mat ai masum langai mat ai, sagu bai mu sai. Lahkawng, numsha langai lap shi lu ai. Nang kaw na dingka zawn hte ni 500 tan nga i? Dai hku ngu ga lai. Lap shi lu ga langai wa hkring nga shamat nga na, htawn de i, kalang lang ndai hkrat ai mung kai mat ai law i? Hkring nga hte, saboi npu de gumhtawn de kai tam yak sai. Anhte ma rai n tam sai i, 100 sha gaw. Nang gaw 100 tsa re shi lu yang, ngai mat yang n tam ai gaw. Anhte htai kaw ma ngai, 2000 lu yang 100 lung gaw tam ai. 100 lung lap shi mat yang n tam ai ngai. Kayu byin sai ma ni, dai hkan tam la mu ngu i, ngai kayu byin sai, nanhte muk hku byin ai hte, dai pa dai kaw mana ngai jahkrat gaw. Nu hte jawm tam la mu, wa kyu hpyi sa sa ngu i. Kayu n tsai dai lap shi hpe. Nanhte gaw gade ram kun, anhte hte gaw 100 gaw grai naw gawt ai law. 100 wa marai masum hkru gaw dai. Nang gaw n hkru nga ngai toi yu sai mana. Du ai hte yawng toi gaw ra i, gade ram mai nga ai dai hku. Tsun mayu gaw, htai mung gaw bat shi gaw hpa kayu n tsai, nang gaw mung, tara ayoi 100 kadai kayu n tsai na re, 1000 chye nta hku pyi n shang a pyi n hta sai kun i? Rai tim ndai jan gaw yaw, gara hku hta a ta? Wan kuk shatu i, tsawm nan htaw saboi npu de dat ni nan, mu la hte, arai sa, ngu dai hku n nga i, mu la hte gara hku re ai? Jinghku jingyu ni hte jinghku jingbyen ni hpe shi shaga nna, ngai hte rau kabu gara ga, mat ai gumhpraw bai mu sai, kabu gara byin ai, mat ai hpe kayu n tsai hkum tsun, kabu gara byin ai. Jahtum mat ai wa gaw hpa rai? Lasha lahkawng lu ai, kanau wa gaw, wa, ngai lu la ging ai yawng jaw, ngai kam ai de sa na, tara hku hpyi nga law wa, dan nang ngai hpung set dat na law malik dap de, jaw ra yawng jaw, jaw hku tsun nga ai yaw wa, ya jaw ai hte teng ai n bung ai lam lani mi hkaw na hkaw hkang lu yang, anhte jaw ai hte teng ai bung ai shadu du, ndai mungga gaw teng ai, masha asak hkrung lam gaw jaw ai, Dai lahkawng ba bung ai shadu yang manghkang byin ai, n bung ai. Dai ma naw gaw shi jaw hku tsun nga, kaba mung re law, nye na amwi hpe Jinghpaw hku taw, lapu mung re re. Sutgan, hkama naw yan ma gam sha lahkawng hpe garan ya ra, moi na yawng ma gam hpe nta sin shun ra, ya gaw kaji htum, an nau ni chyawm naw ngai chyu re majaw i, ngai chyu ang sam ai. N nga sha ra, manghkring gaw, yawng ngai na re ta. Hkau ni pyaw taw lai. Dai mung, dai mat mat ai kasha hti yang, hkau mi pyaw pyaw, ngai pyaw rai sai i, dai hku chye myit ra ngai, ya ngai naw wa nan nan, ta ma nanhte, wa pyi nga, jahkri ni nye kahkri ni nga. Dai gaw, un wa rai nga i, masha hku myit wa wa. Jahkri mung kahkri rai sai, dai majaw, yawng, anhte masha i. Yuda ni gaw magam wa lu, Manowa mung shi lu ra daw nga na hpyi rai nga, dai majaw, kawa mung yawng jaw ai, mangwi gaw n hkai sai. Kam hkawm mat ai pyaw htawm ma wa jang she, n byin sai. Wa na kasha ya htu gaw n mai na sai, ngai wa nau chyan kau sai. Wa gaw mara raw gaw n rai sai ngu. Myit dai majaw, mayam hku sha pyi wa na ngut nhtang wa le i, nanhte chye hte maren. Htaw, pyin shang wa hte, kawa gaw kasha hpe chye yu ai. Ya, nawku jawng gaw masha law jang i, nye kasha hkrap ai, kalang ta chye na ngai, tayoi hte yaw, 4 ning jan numsha yaw nsen. Kanye kasha hkrap yang pyaw law, masha ni gaw pawt i. Dai ram tsawra le, ya galen zing hkrap yang, hpungtau naw hte gaw pyaw, galen zing, galen zing, ya, yu sa, naw hte gaw pyaw dum wa. Kaga ni gaw un i. Kasha hpe gade tsawra ngu matsun nga. Nye kasha ma la nau jahtau nga ngai gaw pyaw dum, dai hku byin ai. Ma ni hkrap yang dai hku byin ai. Kasha hpe gade tsawra ai ngu. Dai majaw, Mano dai wa shaloi, kawa gaw, lang ta chye yu gaw shi nu, yawng shaga la na anhte chye hte maren, tawn tawn ai sagu hpum dik ai sat, magam un ai gaw hpang ai bai tsun ga, dai ni gaw mat ai kasha wa ai, masum mat sai. Nambat langai mat ai gaw, sagu re. Sagu gaw, anhte chye hte maren, ndai pe gade kun n mu ai ta? Dai hte gaw sha na tawn dang, dai hkan gaw lu sha gaw, dai hte ma yang dai hku tsap nga ai ta, kawsi tim, hka ngat tim, madu sha n kanawng da yang sa ta, hka de pawn sa ta, dai hte sha mu ai. Mat mat sai kaw na, gara hku di sa na i, hkaraw de lut mat sai kaw na gaw, jahtau gaw gade ram jahtau, bai nam ram grai jahtau na ram nga. Sagu gade ram jahtau n chye. Ngoi na sai, gaw nga na sai, rai tim, madu, sagu rem wa grai tsan mat ai majaw, shi prat gaw, sagu rem shi hpe ya n tsawra yang, bai lawt ai gaw n rai sai, dai sagu gaw, jahtau na atsam mung n nga, myi mung dai hte ya mu, woi zawn mung n chye noi yang gaw, nhkun hkrat ngut sai. Shi myit mada shara gaw, sagu rem wa, bai sa hpawn na na dai ngai sha nga ai. Tara ngai yawng chye sai, ulawng mungga. Chye tim naw tsun ga. Ngai ndai tsawra chye tim hpai hkawm ai ra nga, bungli hku galaw ra mungga hpe. Dingga hkrat mat ai. Dingga gaw myi mung n du ai, lagaw mung n du ai, hkrat nga ai gaw tsem sa nga mat ai dingga ngu. Dingga shamat kau ai hpaw mi num dai, sha n tam yang dingga shi prat gaw dai kup prat tup shi hkrat gaw nan ai gaw re. Chye sai gaw i dai ram nga jang. Dai majaw, dingga hpe tsawra ai num dai wan shadu hkra na tam la jang she, dingga gaw shi madu gaw bai du ai rai nga. Shi madu gaw du ai shaloi, shi kabu ai hta kawa wa grau kabu ai, madu wa grau kabu ai. Dingga dai gaw, ki ngai hpe bai boi la sai, ngu kabu ai gaw sha re. Mat mat ai num dai wa mu la majaw, gade kabu ai ngu gaw, shi chyu happy birthday ngu galaw, yawng hpe shaga la na i, bai mu sai. Dai ram kabu ai yaw, num dai kabu ai gaw. Sara gaw n tsun sa na kun, tak mung tak gat ai mungga ngu tinang mung wenyi hte tak. Manaw dai gaw myi mung tu ai, myi mung grai kaja myi set mung n lang ai, n nga na kun chye, myi set n set ai, myi set set ai nga n rawng ai. Myi mung kaja ai, lagaw ma tu ai, bawnu ma grai kaja ai. Myi mung tu ai majaw gara de wa nna mung yawng chye ai shi hpe n sharin ra ai. Bawnu rawng ai majaw shi hpa lu la ging ai mung yawng chye na kawa jaw hkra nan hpyi sai. Proposal tang ai hte maren lu sai. Shi sa mayu ai de mu da de sa na matu lagaw mung tu ai sa mat wa ai. Rai timung, mat mat, sum mat, shi yaw shada lam hten mat ai shani, shi lagaw wa, wa na atsam hte myit gwi mat ai. Bawnu mung nau chye majaw, wa gaw ngai hpe kasha hku n rai sai, mayang hku dai hku myit ai, shi bawnu hpe. Myi mung mu ai, wa lam ndai de re chye ai, tim shi mu ai myi gaw, shi hpe wa na atsam de lu jaw mat ai. Dai majaw, ndai zawn re mat mat ai masum lam hpe, Madu Yesu ga shadawn hku tsun dan ai. Dai ni ndai anhte a matu akyu n rawng sai i, rawng sai i, hkye na yu sai, n rawng sai, ngu tim na myit. Akyu grai rawng nga, ngu timung anhte myit. Hpan lahkawng hku tsun mayu ai. Anhte hte seng ai ni mat taw yang, tam la na matu anhte gaw lit nga ai. Anhte tam la na ni wa yu na zawn n rai taw yang, anhte tam ai shaloi masha ni she hprawng law, myi tu wa she hprawng law, sagu mung nye madu e n rai wa bai sa sai, rai, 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 she hprawng law. Nang dingka jaw lu tam na hprawng mai gra bai wa rit. Hkristan tai na masha ni yu sharawng na zawn rai yang gaw, anhte tam hkawm ai shaloi, gade moi gaw Hkristan gaw byin yu wa, bungli a majaw nang chyat rawng nga, nye bungli madu majaw nang gaw myi n tu ai dingka zawn rai nga, nga jang, nang sa wa shaloi, nang wa yu na zawn re ai, Karai Kasang a tsawra myit hpyi hpring ai wa re majaw nang sa wa yang, shi grai kabu na, shi hpe lu woi wa yang, shi kabu ai hta nang wa grau kabu na, nang gaw Karai Kasang masha re majaw, dai gaw myi n tu ai dingka zawn re ai aten hpe tam yang, sagu zawn re gaw re, lamik chye dum mat ai hku rai nga. Kadi kun mu ta law, kilo 3 kun dai hte mu ai majaw, myit masum mu ai majaw, nang n ra ngai, Karai Kasang ngai hkyung di u ga ngu i, chyam hkaw. Rai timung, n byin mat jang gaw, Karai Kasang hpe ngu kachyi a jahtau hpe, anhte Hkristan tai ni na ra. Htaw de, ngai n byin nga sai law, ngai pat gaw rai mat sai. Karai Kasang n ra ai nau galaw sai, ngai hpe gaw, Karai Kasang hte n ging n dan ai hku she rai sai, ngu, nsen kachyi mi lu jaw ai wa hpe anhte mu yang, anhte lu hkra tam la ra ai. Hkum tsang, nang zawn sha re, ngai hpung up galaw nga tim, nang zawn shut ai, myit dai shut ai, hkawm sa shut ai, ma hkum kayat nga tim kayat, ga shagawp bai hpaw bai kayat re ai, ngai galoi mung shut ai, masha gaw n hkum tsup ai, sumsing mungdan gaw mau masum nga nga i, du na shadu wa gaw n rawng taw, na yu sai kun nanhte, du na shadu wa n rawng na grai mau mat ai da. N du na shadu wa bai rawng taw, grai mau lahkawng lang mau, masum lang mau, ngai zawn re wa mau rawng taw na bai mau. Dai majaw dai hkum mau, n hkum tsup ai, anhte yawng maren re, n-gun jaw na bai woi wa, shi mung grai kabu sai, ngai hpe nawku hpung ni n sawn sam sai ngu ya jai lang sai, grai kabu ai, shi kabu hta nang woi awn nga ni grau kabu ra ai. Nang shang wa na, anhte grai kabu, anhte gaw Karai Kasang masha ni re majaw, htai hku gaw ประชากร ลูกของพระเจ้า nga rai nga, Karai Kasang a, the kingdom of God, democracy n re da yaw, sumsing mungdan, kingdom of God da, hkawhkam mungdan, dai ngang dai, n kam ai la dai, n mai da, dai ngang dai. Hkawhkam mungdan she re da. Hkawhkam e ap n mai ngu gaw i, dai ngang dai. Dai majaw, nang kabu ai hta anhte grai kabu ai yaw, Karai Kasang a nawku hpung hpe gaw de ga. Dai jahtum na wa, jahtum na wa gaw, grai le majaw shi pru mat sai majaw, shaga timung nau n loi ai, ngai n mai sai law, wa gaja wa n hkap la law, shi grau chye taw wa, grai hkaw yak ai dai gaw. Dai gaw sa tsun na wa, yu yu ni gaw n mai sa, loi mi i, shi ram sha gaw chye myit ra, yawm htum, shi bawnu ram sha gaw rawng ra, shi myi ram sha gaw kaja ra, shi lagaw ram sha gaw kaja ra, ramma ni hpe hkye na shaloi, karate loi hta n chye yang gaw, i sha wa sa yang, pala grai pya wa, ramma ni hpa lap sai gaw ning nga i. Dai majaw, ngai mare chyi na nga i. Chiang Mai gaw bawlung htawng ngai ramma ni hpe shachut ai gaw, hkun ning jan re nme, sara hpe n loi nga chye, nau n htawng dai ya, sara sa wa i. Dai ram sha gaw chye ra, rai hte, nang n dum shani mat nga ai, ngai n mat naw, ngai Chyum laika hte galoi mung rau re. Ngai nawku jawng n sa tim dai na YouTube kaw yu mu sai. Dai hku nga na rai nga i. Rai jang sumsing mungdan mung YouTube kaw na shana na yaw. YouTube kaw pyaw la yaw, anhte gaw kaja wa. Sha mi ngu yang gaw, dai ram hta gaw chye da ra i, dai shazen le, htawra amwi hpyi na pru mat wa, baw kaw sa na rai yang, dai majaw shajin ra, shajin na sa, mu jang, woi wa, woi wa na, shi mung, aw, ngai lam dam nga hka, ya jaw, sara e, nanhte sa wa na hpung tau ai, ya hkrak rai nga, shi mung, grai kabu tim n kabu ai zawn zawn, naw rai nga, rai nga, nanhte nhtang hku bai shakawn su. Du rai jang she, shi kabu ai hta anhte rau kabu ra, rai gaw anhte wa Karai Kasang masha hte hkrat rai sai. Dai gaw anhte mat ai masum hpe hkan tam ai shaloi, ya jahtum daw hku nna, anhte a asak hkrung lam mung, n dum shani mat ai hpan masum hku rai chye ai. Kalang lang, nawku jawng shani shagu du ai, mahkawn hkawn ai, kaw ya hkawn ai, Chyum laika hti ai, myi tsun sai zawn, Karai Kasang hpe chye hte Hkristan tai ai ngu gaw, bung ai zawn n kaja wa gaw n bung ai. Dai majaw, anhte a wenyi mung kalang lang, dingga tse zawn, Karai Kasang hte tsan du ai, n dum shani buk kalap hkrat na, Karai Kasang hte hkumhkrang chyawm du ai lam nang gaw, ga mung shaga ai, Karai Kasang hte dai na bai yup na, hpawt de bai rawt na, ngai num dai hte hkungran na, la hkrawp hpe la na, ma pat de galaw na, yawng Hkristan rai timung, wenyi wa dingga zawn palung tung sha mi hkrat taw nga. Dai shaloi, masha hkye la shing n rai, Karai Kasang a chyoi pra wenyi du shaloi, nang dai kaw hkan nang ra ai. Ngai mat nga kaw na bai wa ra sai, ngu ra. Kalang lang anhte a myit masin, sagu zawn zawn, chye gaw chye, nsen mung loi gaw lu jaw, Karai Kasang e ngai shut nga ai law, n jaw nga ai, chye ai. Rai timung, Karai Kasang kaw dai nsen n du ai. N du ai shaloi, Karai Kasang chyoi pra wenyi nang kaw du ai shaloi, Karai Kasang kaw dai wenyi du na matu yaw hte maren dai hpe hkap la na, mat nga ai anhte wenyi hpe du hkra galaw ra ai. Kalang lang anhte Hkristan tai taw timung, mat mat ai ma naw zawn nau chye ai majaw, Karai Kasang ra na zawn mung nga sai, yawng a mung woi awn ai hku rai sai, rai timung, wenyi wa Karai Kasang ra ai hte shai taw ai majaw, Karai Kasang hte n dum shani tsan nga ai prat mung, anhte gaw mai byin ai. Dai zawn re ai aten hta, chyoi pra wenyi du nna nang kaw sa ai shaloi, Karai Kasang e ngai mung jaw ai le, ngu myit n shajang na matu ahkyak ai. Chyoi pra wenyi shadum ai hte maren rai sai, ngu myit ra ai. Chyum laika sharin hkawm yang san ma ai. Sara, chyoi pra ai wenyi shadum ai ngu gara hku? Ningshawn shang kyu hpyi yang, kaga makam masham ni rawng ai gaw, bai shap rawng rawng re ai gaw, anhte kaw mung, ya anhte rawng na re majaw, anhte kam ai mung, n mu ai nat sha re ngu, masha ni nat hpe gawt shakru kau na, anhte a nat gang bang na re yaw ngu, chyoi pra wenyi le i, chyoi pra wenyi gang bang na re. Dai majaw, gara hku chyoi pra wenyi shadum ai nga sara gaw grai tsun ai n chye ai ngu, nang lama mi galaw dat na nga shaloi, chyoi pra wenyi ngu gaw, dai mai n galaw, mai galaw hpe nang kalang ta chye, nang n chye nga masu she le, ndai nau gaw n rai nga law ngu gaw, chyoi pra wenyi shadum sai le nang hpe. Dai shaloi nang lu madat yang gaw, chyoi pra wenyi ga madat ai le, hkrawn hkrawn re ai bungli gaw, chyoi pra wenyi hkraw ai re. Dai tinang nan myit yu na, ya ngai masha man gaw ndai lu dat yang hka le i, lu dat yang, n mai gun law nga jang gaw hkra di nu, hpa n nga yang gaw, chyoi pra wenyi hkraw ai re. Anhte shinggyim masha ni gaw dai loi loi, gara hku gun law, loi li sha gaw, nga gaw she, chyoi pra wenyi ga hpe n lu madat dat re. Dai rai sai, dai majaw, Karai Kasang a shingwang kaw na mat nga ai hpan masum hpe Madu Yesu tsun dan ai re. Dai majaw, mat nga ai hpan masum hpe tam na lit anhte kaw nga ai. Anhte nan mat nga ai aten hta, gara hpan hku mat ai kun, anhte maram yu ra. Dai majaw, chyoi pra wenyi anhte hpe shadum la ai shaloi, mat nga ai kaw na Karai Kasang a shara de bai du wa nna, Karai Kasang shangun ai magam bungli hpe gun hpai na masha shagu kaw lit nga ai. Hpung up hpung tau ni hkrai re, ngu gaw mungkan hku myit ai re. Hpung up wa gaw hkaw tsun na shaman na, hpung masha ni shanhte shanhte n mai shaman ai, shaman na, hpung tau ni alu hta poi daw gam sha n re kaga mung lawm ai. Shanhte hpung masha ni gaw alu bang na, kyu hpyi lawm na, hpre se lawm na, kaga kyu hpyi lawm na, nawku jawng shang lawm, ap nawng, tingnyang de lung na, yawng lit lu ai. Dai lit hpe chyoi pra wenyi shadum ai hte maren, Karai Kasang hte rau gun hpai jang gaw, anhte a Hkristan tai ai aten hta, jet ai Hkristan de du wa na grai loi ai. Jet ai Hkristan rai taw sai shadu na, mi na mat mat ai masum hpe malap kau kau re ai dai majaw, asak hkrung lam hta mahkoi wa mat nga kun, gara hpan hku rai taw kun ngu hpe myit sawn nna, Karai Kasang hte grau ni hku, Karai Kasang a magam bungli hta, gaja wa Karai Kasang ra hku jawm shakut lu ai ni tai wa hkra, ya mung shakut nga sai hte maren, matut na, chyoi pra wenyi hte rau shakut shaja sa wa ga. Akyu hpyi ga. Madu Yesu mungkan de du sa shaloi, shinggyim masha ni hpe sharin ai aten, Karai a ra ai lam hpe chye na na matu sharin ai. Dai ni mung, Madu Yesu sharin ai lam, mat nga ai masum hpe anhte myit masin kaw chye na la sai. Karai Kasang hte gara hku ni nga ai, gara hku mat nga ai, gara hku tsan nga ai hpe anhte myit masin hta maram lu na, chyinghka nang wa hpaw ya sai. Dai majaw, tsan nga ai, mat nga ai lama rai yang mung, ni wa lu ai chyeju anhte hpe jaw rit. Manaw manang ni mat nga tsan nga yang mung, tam la chye ai wenyi machye machyang hte atsam anhte hpe jaw ya rit. Mungga madat la sai ni yawng Karai Kasang hta galu kaba, Karai Kasang hte ni ai hku, mai kaja dik htum ai hku, sak hkrung shakut shaja lu na chyeju anhte hpe kalang mi bai jahpring ya mi. Anhte hpe shaging shadan la nga ai Madu, Yesu Hkristu mying hta kyu hpyi ga ai, Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Bat lai masum nga mungga hte anhte hpung sha ni hpe shani chyip mungga hkawn sai lu ai, hte hpung sha hpe grai chyeju kaba sai, tut na Karai Kasang shaman ya u ga.